Nyob zoo na ib tsoom phooj ywg, hnub no wb ob niam txiv mus saib qhov tsua na, qhov tsua nyob tim Yeeb Chaub na. Lub qhov tsua lawv hu hais tias qhov tsua lub hang Tsis Daim no na, nyob rau Yeeb Chaub. Wb tuaj tim tuaj na, wb tuaj tim txoj kev no tuaj. Tam sim no ces lawv txoj kev lawv tab tom kho na. Wb tuaj sab tim lub zos no tuaj. Tim no ces yog ib lub zos tib neeg nyob thiab lawv cog pob kws, cog txiv khawb, cog ub cog no rau sab tim no. Ces wb tuaj txog, wb tuaj tim tuaj ces kev zoo zoo tab sis wb tuaj txog no ces lawv tab tom kho txoj kev mus rau tom lub qhov tsua na. Tab tom kho txoj kev mus rau tom lub qhov tsua ces tam sim no txoj kev tseem phem phem heev li na, tsis paub xyov tias mus txog tom no seb txoj kev yuav zoo li cas na. No yog lawv cov maiv tej, lawv tej maiv xub maiv ub maiv no tseem nyob pawg lug rau ntawm no. Lawv tej thoom fim tej nyob pawg lug rau ntawm no na. Tam no txoj kev ces, txoj kev no ces mus rau tom hang Tsis Daim na. Ces mus ntawm no lawm tod, ces nej nrog peb mus saib qhov tsua seb ho yuav zoo li cas na. Tab sis lub qhov tsua no lawv tseem tab tom kho kev na, tsis muaj neeg tuaj mus ces ntshe tsis tshua tau luag, ntshe wb yuav tsis nkag hauv qhov tsua rau nej pom na. Rau qhov tias ob leeg xwb tsis tshua tau luag no yom, thiab lub qhov tsua no lawv hais tias loj loj, thaum ub kuv twb mus nkag ib zaug tab sis nyuam qhuav mus nkag tau ib theem xwb peb twb mus tas li, mus tas li 1 tiam doos hus, tab sis mus tsis tau, nyuam qhuav mus tag ib theem xwb, tseem tshuav ib theem thiab. Mas lawv hais tias yog kom mus tag nrho theem ntawd no mas yuav mus tag li uas peb sij hawm tej mam li mus tag theem ntawd no na. Ces hnub no wb mus saib seb yog hais tias muaj neeg coob coob thiab no ces thiaj li nkag rau hauv, yog tias tsis muaj neeg coob no ces wb tsis nkag rau hauv na, tsis nkag rau hauv rau nej pom. Xyov tias lawv puas tau ua tiav, thaum ub mas lawv kuj tso tso teeb rau hauv lawm thiab tab sis tam sim no tsis paub lawv puas tau tso teeb rau hauv na. Txoj kev no na, tam sim no lawv tab tom kho txoj kev no mus rau hauv lub qhov tsua ntawd ntag. Yog ib hnub thaum twg lawv kho tau txoj kev no mus lawm ces txoj kev no mus zoo lawm ces lawv yuav ua ib qho chaw ua si rau lub qhov tsua no los yog hais tias lawv yuav ua tsev ua yam ub yam no zoo zoo rau lub qhov tsua no no na, kom sawv daws tau tuaj mus ncig ua si thiab. Lub qhov tsua no yog ib lub qhov tsua loj loj heev ces lawv yuav tuaj mus zov lub qhov tsua no thiab no na. Ntshe muaj li uas peb xyoos ua ntej ntawd mas peb tuaj mas lawv tseem, lawv twb, kuv los los mus pub pem uas cov maiv ne, ib los, ntawd los txog no ne. No na, txoj kev phem kawg li lawv tab tom kho na. Lawv twb kho kho tau mus yuav thoob lawm thiab tab sis tam sim no lawv muab qhov no ho tsis tshua ncaj no ces lawv ho rov qab kho ces lawv ho muab kho zoo li no tag lawm na. Tshuav ib qho nram no, qho nram no ces lawv twb kho tag, ua tau li no lawm. Lawv twb ua tau li no lawm tab sis ntu saum no yog lawv rov qab kho dua no ces lawv kho tau ib ntus ntev ntev saum no ces tsis muaj neeg tuaj mus rau qhov no ces qhov no twb muaj phob li no lawm na. Ces tsis muaj neeg tuaj mus, ib hnub thaum twg lawv kho tau ces lawv li rov qab kho dua na. Kuv tus yawg Thoj nyob puag nrad, wb ob leeg tuaj na. Wb ob leeg tuaj yog tib leeg xwb mas hav zoov li no xwb mas tsis tau luag, tso rau nej saib pub saum hauv roob no na. Pub saum hauv roob no es zoo li no xwb. Hav zoov zoo li no xwb ces kuv nres zog kuv txhob mus kev ceev ceev kuv maj maj. Yawg Thoj txhij txhij kuv maj maj li. Kuv dhia xwb yog nej tsis pom zoo na. Li no rau saum roob no. Ntawm no rau sab pem no los kuj yog hav zoov xwb na. Pem roob no los kuj yog hav zoov ntawm tej no, ntawm no ces yog lawv ib qhov chaw ua tsev uas thaum lawv ua ke ces lawv ua tsev nyob. Tsis yog na, qhov chaw no ces yog lawv yuav ua coj los ua tus nqaj tav txoj kev no es mas cov tib neeg tuaj txog ntawm no ces lawv yuav sau nyiaj no na. Tab sis nim no lawv kho txoj kev lawm ces lawv muab khawb tag li no ces tsis muaj neeg nyob lawm. Ntawm no ces yog txoj hlua teej, lawv yuav teeb mus rau pem qhov tsua no na. Sab pem no los yog pob zeb pob tsuas xwb no, pob zeb pob tsuas zoo li no xwb na. No, kuv tus yawm thoj nyob puag nrad, mus ke puag nrad. No na, wb leej twg txog li no, kuv tus yawm thoj tseem nyob ntawm no tos kuv thiab. Nram hauv no na lawv twb ua ib co tsev rau nram hauv no lawm na. Cov tsev nram hauv no ces yog lawv ua, leej twg xav mus pem lub qhov tsua no ces leej twg, ces lawv tuaj yuav dej yuav ub yuav no noj thiab haus lawv kuj muaj muag yam ub yam no, tab sis tam sim no lawv ho kho txoj kev no lawm ces lawv muab txoj kev ntawd khawb tag mus tsis tau ces tsis muaj neeg tuaj mus lawm na. Ces lawv muab rhuav tag li no ces ib hnub thaum twg lawv kho tau txoj kev tiav ces lawv mam li rov qab ua dua na. Ces tam sim no ces nram no tsis muaj neeg nyob lawm na. Ua ntej li peb lub xyoo ua ntej tom ntej ntawd kuv tuaj mas nram no lawv kuj muag yam ub yam no ntau ntau kawg thiab. Kuj muaj neeg nyob nram no zov tib si thiab mas yus tuaj mas yus yeej tau tau luag na. Tab sis tam sim no ces kev nphob xuav li no, lawv tab tom kho txoj kev ces tsis muaj neeg tuaj ces kev nphob xuav zoo li no xwb ces tuaj txog tej no mas tsis tau luag na. No tim no lawv ua teb na, tim no lawv kuj cog cog pob kws thiab cog txiv khawb txiv duaj yam ub yam no rau tim no. Ho ntawm no lawv kuj cog tej tsob txooj loj loj li no. Lawv kuj yug nyuj yug twm rau qhov no thiab na. Muaj muaj, wb mus txug saud seb, wb mus txug saud seb zoo li cas tso. Tam no na lawv dhos li npias no. Tab sis zoo li no xwb, kuj tsis paub hais tias li no na. Tam sim no ces tsis muaj neeg nyob, ntsiag to zoo li no xwb na, nyob txias to zoo li no. Diab khom lauj mas quaj zom zaws zoo li no xwb na. Tus txog teb chaws no tsis pom qhov twg kiag tab sis kuj kho kho siab thiab hos. Diab khom lauj mas quaj kho siab khuav xwb. Tej tsev no lawv tuaj ua ke lawm ces lawv muab txoj kev khawb tag lawm ces tsis muaj neeg tuaj ces, tsis muaj neeg tuaj ces kev nphob xuav zoo li no xwb na. Sab kawg li thiab os. Tej tsob txoov loj loj zoo nkauj ntawd na. Lawv kuj cog tau tej tsob txoov loj loj zoo nkauj kawg li ntawd. Qhov chaw no lawv kuj nyob ntev ntev lawm thiab na, tab sis ib zaug no lawv kho kev lawm ces tsis muaj neeg tuaj ces lawv thiaj li tsis nyob lawm. Txoj kev no lawv kho tau peb xyoos tas no tab sis tsis tiav li na, txoj kev rau qhov tias pob zeb, hav pob zeb nkaus xwb. Lawv thov tej lub roob pob zeb loj loj tuaj xwb thiaj li kho tsis tau txoj kev tiav sai li na. Tej no lawv kuj cog cog txiv lwg txiv ub txiv no, tej tsob ntoo twb loj loj zoo li no lawm thiab. No na, kuv twb yog thauj nyob tod. Xav tias ntshe lawv twb ua tau kev, tom kev mam du lug lawm xav ntshe tuaj txog ntshe twb zoo zoo nkauj no, tuaj txog no tseem yog zoo li no xwb lawv hais tias lawv tseem ua kev tsis tau tiav, lawv tsis tau rov qab kho dua no tej tsev no. Ua ntej ntawd lawv nyob tab sis zaum no lawv tsis nyob na. Lawv tseem kho txoj kev tsis muaj neeg nyob ces lawv nyob los lawv muag tsis laib khoom na, muag tsis laib dej haus dej ub dej no ces lawv muab kaw rooj tag lawv rov qab mus tsev tag lawm. Lawv tos kho tau txoj kev no tso lawv mam li rov qab tuaj dua. Thaum lawv kho tau txoj kev no tiav lawm ces tej lub tsev phem phem li no ces lawv yuav muab kho zoo zoo los na, lawv tsis yog li no na. Ces yus tuaj ces yuav poob nyiaj na. Lub tsev ntawm no ces yog lawv lub tsev uas yus mus pem lawv yuav sau nyiaj na. Ces ua ntej ces tsis tau kho txoj kev ces txoj kev phem phem ces lawv ua tej lub tsev phem tsev phem phem zoo li no xwb. Ces lub tsev no ces lawv nyob puag thaum peb tuaj ces lawv nyob hauv no ces lawv sau nyiaj peb na. Yuav ib leeg Kuv tsis nco qab yuav ib leeg yog 10 txhiab los yog li cas saum no thaum ub peb tuaj na. Mus pem saud mog. No txoj kev nce rau pem saud. Nyob txoj kev mus rau pem Haj Tseem Dais ces txoj no na, mus ntawm no ces nce rau saud xwb. Ntawm no ces yog lwm cog tej txiv maum kab txiv ub txiv no rau qhov no na. Tej txiv lwm paj no lawv hais tias txiv lwm paj tsob pem loj loj thiab. Kuv tus thaub nyob pem. Koj tsis tau luag los? Puas yog? Pem no rau pem na, kuv tus yawg thaub mas tsis tau luag li lawm, tsis tshua kam mus pem heev lawm. Txoj kev no nce rau pem saud na, ntsiag to tsis muaj neeg li na lawm na. Tuaj txog tej qhov no zoo li no xwb tab sis nkag rau hauv mas muaj ib lub qhov tsua loj loj kawg kiag li na. Ib hnub yog tias thaum twg ua tiav lawm, lawv ua tiav tag lawm no ces sawv daws tuaj mus saib lub qhov tsua no mas zoo nkauj tshaj plaws li na, thiab loj tshaj li no thiab, tseem muaj ob theem thiab no, mus mas mus tau deb kawg li na. Kuv tus yawg thaub ces tsis tau luag mus pem li os. Ncaj mas rau pem na. Zaum no lawv tsis muaj xyab txhos, yus tsis mus yom. Lawv tseem muaj ib lub xyab nyob pem hab ne. No na, qhov chaw no ces puag thaum peb tuaj ces yog lawv hais tias kom yus thab hwj, yus hlawv xyab ntawm no tag yus mam nkag mus no no. Ces tam sim no no ces lawv tsis tau kho tau tiav ces lawv tsis tau ua qhov no na, ces ntshe tej zaum wb yuav tsis nkag pem na. Yog muaj qhov no yus tuaj txog no yus hlawv xyab tag no ces yus mam xav nkag mus pem. Tab sis yog tsis muaj qhov no ces wb tsis xav nkag mus pem na. Ces tsis tau hlawv xyab ces kuv tus yawg thaub tsis xav mus pem ces ntshe wb yuav rov qab xwb na. Ces coj nej tuaj saib li no xwb, lwm hnub yog hais tias lawv kho tau tiav tag lawm no ces mam rov qab tuaj coj nej tuaj saib dua na. Zoo li no xwb, lub qhov chaw no yog qhov chaw lawv hlawv xyab. Tshuav ib qho nyob pem saum ntawd thiab na, kuv tso rau nej saib. Tshuav ib qho nyob puag pem saum uas txoj kev mus mus ti nkaus es tsob ntoo pem na, ti nkaus pem tsob ntoo dub dub pem, ces lawv ua ib lub thaj xyab rau pem thiab. Yog tias yus mus txog pem no ces yus kuj mus hlawv ib zaug xyab pem thiab yus mam li nkag mus. Nkag mus ces mus txog kiag ntawm uas lub qhov chaw yuav nkag mus rau hauv ces yus kuj mus tau mus hlawv xyab rau hauv thiab no na. Ces yus tsis paub xyov tias hais tias tej lub qhov tsua zoo li no yog cov hlawv xyab no lawv lam ua xwb los yog hais tias yuav ua li cas. Thaum ub peb tuaj mas hlawv xyab mas muaj tej txhia kuj muaj nyiaj tej txhia kuj tsis muaj nyiaj tab sis lawv kuj tso ib niag pawg xyab rau ntawd, yus xav hlawv ces hlawv, tsis xav hlawv ces cia li thiab xwb, kuj tsis yog hais tias yuav rho nyiaj thiab. Tab sis ho hlawv xyab li no thiab lub qhov tsua ntshe yog lub qhov tsua loj loj heev lawv ho xav kom sawv daws hlawv xyab mam li tau nkag mus los yog ua cas na. Ces txoj hlua no ces twb yog txoj hlua lawv taws teeb rau pem tab sis tsam no tsis muaj neeg, tej zaum ntshe lawv tsis tso teeb rau hauv na. Ces ntshe wb tsis tau luag mus ces ntshe wb yuav tuaj txog li no xwb yuav rov qab lawm. Li no xwb wb rov qab mus na, rov qab mus lwm hnub yog tias lawv ua tiav tag no ces wb mam rov qab tuaj dua rau nej saib os. Ntawm no lawv kuj cog pob kws rau tej no thiab na, cog pob kws rau no thiab tab sis tej neeg no ces lawv kuj ua teb thiab mas tab sis hav zoov tas li xwb no, hav zoov. Tab sis lawv ua tib nyuag qhov teb me me hauv no xwb os. Sab saum tej ntawd tom tej ces pob zeb pob tsuas thiab hav xyoob hav ntoo zoo li nej pom no xwb ces tsis tau luag kiag li na. No na ces wb rov qab lawm. Tsis tau luag mus ces rov qab xwb na. Lwm zaus mas lawv ua tau tiav mas rov qab tuaj dua. Lawv kuj tu tib si tej kev no thiab na. Kuj muaj tus tuaj tu tib si tej kev no du lug thiab tab sis tsis tau luag mus pem. Ces kav chawj, rau qhov tias lawv cov xyab ntawd lawv twb tsis hlawv lawm ces tsis xav mus pem lub qhov tsua ntawd thiab. Zoo li ntuj yuav los nag sub yom.